Bapak Ibu yang kami kasihi, yang terhormat para undangan, Bapak Kepala Desa, Perangkat, dan juga Babin, Pak Babin Kantipmas, dan Babinsa yang sudah berkenan hadir bersama-sama dengan kami, juga tetangga gereja Katolik, gereja GBI, dan juga umat Hindu, yang menjadi tetangga kami setiap saat, tetapi tidak setiap saat berjumpa. Yang setiap saat adalah gedungnya, tetapi isinya memang jarang berjumpa, bahkan melakukan kegiatan yang bersamaan. Harapannya mudah-mudahan ke depan ada kegiatan bersama baik dari umat Hindu, umat Katolik, GBI, GKJ, dalam kerangka bagi kebersamaan dan kemajuan di Desa Blimbing ini. Karena tema Natal PGI dan KWI menggunakan bahasa Indonesia, maka saya akan memberikan renungan dalam bahasa Indonesia, tetapi terlebih dahulu mari kita berdoa. Mohon maaf, saya akan berdoa menurut agama Kristen. Bapa di surga, mohon berkat-Mu kami akan menerima sabda-Mu, maka berfirmanlah. Di dalam Kristus Yesus, amin. Silahkan melanjutkan untuk makan dan minum, Bapak Ibu jemaat maupun tamu undangan. Sama-sama kita akan melihat secara utuh ayat yang menjadi tema PGI dan KWI di Injil Matius pasal 2, ayat 12 yang demikian. Dan karena diperingatkan dalam mimpi supaya jangan kembali kepada Herodes, maka pulanglah mereka ke negerinya melalui jalan lain. Ada dua hal yang menarik, yaitu tentang mimpi, diperingatkan dan mimpi. Sesuatu yang kadang menjadi sesuatu yang sangat kontradiksi, bahkan orang seringkali menganggap mimpi adalah bunga tidur. Tetapi kita melihat bahwa mimpi dipakai oleh Tuhan untuk memperingatkan orang Majus. Ini menarik yang pertama. Bermimpilah, artinya kita harus punya mimpi tentang masa depan kita, masa depan diri kita, masa depan keluarga kita, masa depan gereja kita, masa depan desa kita. Nah, yang menarik yang kedua adalah kita melihat seolah-olah orang Majus menjadi pengecut. Dia menghindari Herodes. Dia menghindari bertemu, mengambil jalan yang mempertemukan kembali dengan Herodes. Bisa saja dikatakan pengecut. Kenapa tidak menghadapi langsung? Kenapa tidak berbicara langsung kepada Herodes? Tapi justru mencari jalan lain. Kita bisa menganggap orang Majus ini pengecut. Dan hasil apa? Kemudian hari kita melihat dari kepengecutan dalam tanda kutip ini, ada ribuan bayi, ada ratusan bayi yang dibunuh dengan sangat keji oleh Herodes. Jadi ada kesinambungan antara mereka memilih jalan lain dan akibat dari mereka memilih jalan lain, monggo silahkan duduk. Dan jadi akibat dari mereka mengambil jalan lain dalam tanda kutip pengecut, kita melihat ada banyak ratusan, mungkin ribuan, ya mungkin ratusan lah, sekitar ratusan dirama di Bethlehem, pembunuhan bayi di bawah 2 tahun. Nah, mari kita renungkan dua hal ini yang sangat bagi saya sangat menarik. Mimpi dan diperingatkan.
Diperingatkan dalam bahasa aslinya memahami, mengertikan tentang transaksi bisnis. Jadi kata yang dipakai adalah kata yang juga dipakai untuk transaksi bisnis. Sebuah transaksi yang tentu ada aturannya, ada akibatnya, ada hukumnya. Jadi kata diperingatkan ini memakai kata yang biasa dipakai dalam kondisi transaksi bisnis, transaksi perdagangan. Ini artinya bahwa ini logika, ini logis, ini penting. Ini menggunakan cara pikir, ini logika, ini nalar. Tapi di sisi lain mimpi ini tidak logis. Tidak logis. Jadi kadang orang menganggap mimpi itu tidak logis, tidak akan tidak akan mungkin terjadi. Tetapi kenapa peringatan yang dalam bentuk logika ini, transaksi bisnis menggunakan kata transaksi bisnis ini dikaitkan dengan mimpi? Satu hal yang sangat ditekankan di ayat ini adalah soal visioner, ya, visioner. Jadi ini berbeda dengan meramal. Visioner ke depan dan terkait dengan hitung-hitungan, logika dan sebagainya. Tapi meramal adalah kaitan dengan seandainya, ya. Kemarin ketika Perancis dengan Argentina ada ramalan viral ayam jago, ya. Sampai ayam jagonya Perancis semaput. Nah, itu artinya Perancis kalah. Tetapi juga ada hitung-hitungan logika, pemain dan sebagainya. Nah, kalau kita melihat kejadian sesudah orang Majus mencari jalan lain, ada ratusan bayi yang dibunuh, tetapi di kemudian hari, di kemudian tahun berikutnya, ada ribuan orang yang diselamatkan, maka inilah yang disebut visioner. Memandang jauh ke depan, tidak berpikir sesaat, kepentingan saat itu, kepentingan keluarga, kepentingan yang lain, tetapi jauh ke depan untuk orang banyak, kemaslahatan orang banyak. Jadi ketika orang Majus ini diperingatkan, orang Majus adalah orang yang selalu juga menggunakan logika, ahli astronomi, berbeda dengan astrologi, horoskop zodiak. Ini memperhitungkan bintang-bintang dan inilah lahirlah Pranata Mongso. Pranata Mongso ini lahir dari ilmu perbintangan, bukan horoskop. Ilmu yang menghitung hitungan cahaya dan sebagainya. Kemarin tanggal 21-22 ketika matahari sejajar dengan banyak planet, ada hoax yang tidak boleh keluar. Dan nyatanya memang panasnya sangat luar biasa. Karena kita di Katulistiwa, jadi kita aman dalam hari yang lebih. Jadi jam 5 itu sudah terang, jam 5 pagi pada tanggal 21 atau 22. Nah, ini astronomi, ini yang digunakan oleh orang Majus. Dia menghitung dengan sangat seksama semua gugusan bintang. Dan ketika diperingatkan dalam mimpi, orang Majus memperhitungkan keselamatan bayi ini lebih penting. Karena bayi ini menyangkut masa depan orang banyak. Menyangkut jutaan orang yang harus diselamatkan. Walaupun dalam tanda kutip sesaat mengorbankan ratusan bayi. Ya. Jadi kan dalam hitungan 1 minggu ratusan bayi mati. Tetapi dalam hitungan tahun ada banyak orang diselamatkan oleh bayi ini. Bayi yang tidak boleh disebutkan tempat alamatnya. Karena Herodes meminta alamatnya. Maka orang Majus diperingatkan dalam aturan logika ini oleh Allah dalam mimpinya supaya mencari jalan lain. Nah, terakhir saya ingin mengatakan jadilah orang visioner. Jadilah jemaat yang visioner. Yang kedua, selalu tetap ada jalan lain. Ada jalan alternatif, ada jalan atau pikiran, ide, gagasan
yang patut diperhitungkan. Visioner contohnya. Silakan Bapak Ibu mempertimbangkan ke depan di tahun 2023-2024 jalan tol Jogja Solo sudah mulai beroperasi. 27 atau 17 Agustus 2023 tol Jogja Solo jalur 1 sudah mulai dioperasikan. Pikiran visioner kita adalah 10 tahun ke depan ketika tol ini beroperasi, maka akan seperti apa desa kita? Akan seperti apa kehidupan perekonomian? Akan seperti apa? Ini yang harus kita pikirkan, bukan sesaat tapi ke depan. Bapak Ibu sudah melihat ada banyak perumahan di daerah Linggi, bukan hanya puluhan, sekarang sudah mencapai hampir ratusan. Ada kemungkinan besar perumahan itu akan mendesak naik ke utara. Semakin ke utara, maka lahan pertanian akan semakin menipis. Ya, jujur saja di Klaten, di daerah kita lahan pertanian sudah mulai berkurang. Nah, gereja harus punya visi ke depan. Kira-kira 10 tahun lagi dengan efek tol, jalan tol, gereja, masyarakat itu akan seperti apa? Nah itu harus kita pikirkan dari sekarang, bukan besok-besok. Yang terakhir, marilah kita membuka diri, tidak menutup pada satu jalan, pada satu ide, pada satu gagasan, pada satu harapan, karena kemungkinan jalan lain itu lebih baik. Kita tidak tahu. Kalau kita tidak mencoba, ya, kalau kita tidak mencoba, mana kita tahu kalau jalan itu sudah diaspal, lewat jalan pakel, rusak yo, tenan, wis diaspal. Nah, kalau kita masih berpikir, yo rusak, tetapi ternyata jalan lain itu sudah enak. Nah itu, jadi jangan pernah mencurigai kalau ada jalan lain, jalan alternatif, ide, gagasan, pemikiran lain, yang barangkali tentu mungkin lebih baik. Di dua hal ini saya mengajak melalui orang Mazus ini, saya, jenengan, kita semua sebagai warga gereja, warga masyarakat, berpikirlah visioner. Limbing, Demak Ijo, jagalan 10 tahun ke depan, itu akan bagaimana? Dari sekarang kita mulai melogikakan itu. Dan jangan mengkesampingkan ide gagasan jalan lain yang barangkali lebih baik. Kiranya Tuhan menolong dan memberkati kita. Amin. Jenengan. Sugeng dalu Bapak Ibu. Kula tingalin niki kita inggih majemuk nggih Pak Pendito. Tamunipun majemuk nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Salam sejahtera buat kita semuanya. Om Swastiastu. Kaluhun nuwun. Nyuwun sewu ingkang agung ing ngarsanipun Bapak Pendito ingkang dados pangarsa miwah pangesuh wontenipun umat Gereja Kristen Jawa ingkang pantes dipun tenggo miwah dipun dereki para-para ing sampun kepareng lenggah wonten ing dalu menika. Mugi saestu wonten ing menika dalu saestu kula panjenengan binerkan dening Gusti ingkang Maha Suci ing matemah kepareng nindakaken perayaan Natal kalajengaken suka parisuka. Ing ngarsanipun Bapak Ibu ingkang pantes kinurmatan kawula pinangka pangesuh wonten ing pemerintahan desa pareng ngambali kasugengan krawuhan panjenengan awit krawuhan panjenengan wonten ing menika wekdal nggih wonten ing dalu malam Natal saestu Desa Blimbing dipun wontenaken perayaan Natal.
mugi ing samangkih kanthi wontenipun perayaan Natal kula panjenengan sami kepareng hamimbuhi dumateng keimanan wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Suci. Ingkang salajengipun pemerintahan desa intinipun derek mangayu bagyo, derek suka syukur bilih umat Kristen wonten ing menika dalu ugi umat Katolik menika ugi nindakaken perayaan Natal. Namung sampun makaping-kaping menika Natal antawisipun Katolik kalih Kristen alhamdulillah sareng sanajan jamipun benten. Milanipun bilih wonten ing menika dalu menika saestu kula panjenengan sami gesang menika kagem tolok ukur. Liripun kados pundi? Bilih wonten lair mestinipun wonten mati. Wonten sehat mestinipun wonten gerah, wonten sakit. Wonten miskin mestinipun saged dipun wastani wonten sugih. Wonten elek mesti enten sing apik. Ngaten nggih? Menika sampun agemanipun wonten ing donya. Milanipun mbok bilih wonten ing perayaan Natal inggih awit kawula pemerintahan desa nderek kula panjenengan sami nderek wontenipun tumindak sae, milanipun tetanggan men kok nggih sedaya sae. Dados wonten Kristen, wonten Katolik, wonten Hindu, wonten musolanipun wonten Islam, ing matemah kula panjenengan dadosaken kerukunan umat beragama kawastangan satu kesatuan. Milanipun kula panjenengan sami nyuwun sewu gadahi penggalian ingkang lejar ing penggalih. Nek kula panjenengan sami wonten ing perayaan Natal menika saestu tumindak sae mestinipun kula ketumrapan sae. Ning nek kula panjenengan sami iri dengki kula ingkang dados rugi. Merginipun tetanggi utawi tetanggan. Kados ing dipun aturaken Pak Brito kala wong ajeng. Wong tetanggan kuwi nek tumindak iri dengki mesti sing korban sik dhewe mesti sing cerak. Nggih, ngoten nggih. Lah terus sinten nek mboten sing cerak? Milanipun kula panjenengan sami wonten ing pemerintahan desa ing samangkih ugi kula panjenengan dados warga masyarakat dados setunggal satu kesatuan. Ampun benten-bentenaken babagan kapitadosan. Mergo ageman niku kula tingali wonten Klebet kalih wonten Wingking menika sami benten. Ning menika namung mujudaken pralampita. Boleh beda, tetapi tetap sama. Boleh sama, tapi tetap satu kesatuan. Dados kula panjenengan sami sepindah malih menawi kawula saking pemerintahan desa nderek matur jaga kerukunan umat beragama. Jangan terpisahkan hanya karena beda agama. Mula kula matur wong ajeng undangan majemuk. Nek kula matur salam mboten napa-napa nggih Bapak Ibu nggih. Matur salam ndak apa-apa. Dados nyuwun sewu ingkang Kristen ngaturke salam assalamualaikum apa terus Islam ndak? Wonten tata caranipun piyambak-piyambak. Terus kula matur salam napa kula nggih terus dadi Kristen? Bukan. Itu hanya tata cara nek cara wong Maradaya nek kula mastani kula nuwun. Nek mboten permisi kadang kula nyuwun sewu lewat blujur melayu. Lho kiri liwat. Menika kadang kala penggalian kan benten-benten. Milanipun kula panjenengan sami wonten ing menika dalu sepindah malih pemerintahan desa nderek mangayu bagyo nderek bingah wontenipun perayaan Natal mugi-mugi kula panjenengan sami ing samangke mimbui dumateng keimanan kapitadosan kerukunan umat beragama ing matemah ingkang kawastanan swarga jati tergantung etika dan tindak lanjut kula panjenengan sami. Nek kula kepareng matur bilih donya niku wonten 3 perkawis. Entene urip, mati, lair. Wontenipun lair, urip, mati, napa ngoten niku.
Saderengipun gesang kula panjenengan sami wonten ing Garba dipun lairaken. Nek pun lair kula panjenengan ken napa? Iku lair. Nek pun urip panjenengan kula ken napa wonten donya menika? Lajeng mati sangune napa? Mang padosi piyambak-piyambak. Ilanipun kula panjenengan sami ing kawasan mati menika wonten tandha pralampita ning kula panjenengan sok kadang kala boten dipun sinau, boten dipun ngertosi. Mbok kula sing madhet mriki Pak Pendhita, menika nek pun tinggal, nek pun mati, nek pun seda ukurane kelase naming tipene 2x1 padha. Sami nggih Pak Pendhita nggih. Napa nek Pak Lurah digali 5 meter ndak? Sami. Milanipun terus wonten kawastanan menika nek kula kepareng matur gelukipun nggih tandha. Dados kula panjenengan sami monggo tandane wonten beda-beda ning tujuane sami. Nek gelu amale tugas sing wong telu duk rikala uripe ilmune dienggo apa? Dienggo sasama napa dienggo liyane? Tapi menawi kula panjenengan sami saged metani bilih langgung-langgung Pak Pendhita wis dados pangarsa. Menika kula yakin menika ilmunipun manfaat. Guna tumrap nusa bangsa, tumrap umat sedaya. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Milanipun monggo sareng-sareng bilih tigang perkawis ingkang kula aturaken setunggal menika kala wau saged dipun tindakaken. Dados mungkin Pak Lurah, Pak Pendhita niku nek sedo sami kelase padha 2x1 terus wonten ditancepi gelu jenenge amane tugel digong telu wau. Pangertosan ingkang migunani uripe guna napa boten? Gadhahi putra wayah saged manfaat pitu karo wong tuwa napa boten? Tergantung kalian didikan kula panjenengan sami. Intine ngaten. Bilanipun wonten ing menika dalu biasanipun kula di SMS kali Pak Camat Krapel. Niki kok dereng di SMS. Bilanipun derek Mangayu Bagyo, saya wonten ing pemerintahan desa, kecamatan, Babin Kamtipmas dari kepolisian, intinya adalah ikut senang, ikut bangga wontenipun perayaan Natal mugi ing samangke samu kawisipun kondusif, boten wonten alangan satunggal menapa. Namung dadosna uninga bilih wonten ing menika wekdal kula panjenengan sami kula sampun matur wonten ing ngajeng. Bilih wonten sehat wonten lara. Delalai alhamdulillah kula nampi pacoben lara. Mula mangke nek wonten ngantos dalu ampun digrenengi. Intinipun ngaten. Ngaten nggih? Milanipun menika ugi pacoben sampai di mana kados pundi anggenipun menyikapi. Bilih wonten gesang, wonten seda. Wonten sehat, wonten gerah. Wonten warak mesti wonten ngelih. Menika mboten saged dipun pisah-pisahaken. Namung mbok bilih ing samangke saestu praenate pun lajeng kawula mboten saged nenggani ngantos tingkas amargi kawontenan nyuwun sewu ingkang agung. Ngaten nggih Bapak Ibu nggih. Kula mboten matur menika Pak Yosep Madhejo sampun pono, sampun mangertos, sampun pirsa. Dados kula mboten saged ngantos tingkas. Mbok bilih makaten sepindah malih kawula saking pemerintahan desa nderek Mangayu Bagyo nderek bingah mugi ing samangke perayaan Natal saya wonten ing Kristen maupun wonten ing Katolik saestu bagya mulya tambah keimanan ing matemah manembah wonten ngarsanipun Gusti dipun berkahi dipun ijabahi sedaya saged kasebadan. Mbok bilih makaten kirang langkungipun nyuwun pangapunten kanthi panutur ngatur Om Santi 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 mugi Gusti berkahi dumateng kita sami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun.
Ya, selamat malam semuanya Bapak Ibu Saudara. Suara saya terdengar ya di luar ya? Yang Bapak Ibu di luar terdengar? Oh, ya. Oke, ini di penghujung acara. Terima kasih sekali Bapak Ibu sudah menghadiri acara ini. 2 tahun kita melewatkan perayaan Natal, akhirnya di tahun 2022 kita bisa hadir ya. Oke, persembahan kami dari Amerta, satu lagu berjudul Natal Kasih Terindah. Bersukacitalah, mari sambut Sang Raja Damai, Juru Selamat dunia, datang untuk menebus umatnya. Kabar sukacita untuk kita semua yang berharap kepadanya. Kisah kasih yang terindah, kasih-Nya selamatkan setiap dosa manusia. Natal adalah kisah kasih yang terindah, jalan beserta kita Immanuel. Bersukacitalah, mari sambut Sang Raja Damai, Umat dunia, datang untuk menebus umatnya. Kabar sukacita untuk kita semua yang berharap kepadanya. Semuanya yang bisa oke. Natal adalah kisah kasih yang terindah, kasih-Nya selamatkan setiap dosa umatnya. Natal adalah kisah kasih yang terindah, kasih-Nya selamatkan
setiap dosa manusia. Nyata adalah kisah kasih yang terindah, kasihnya selamatkan setiap dosa manusia. Nyata adalah kisah kasih yang terindah, kasihnya Tuhan kita Immanuel. Ya, ya ini lagu terakhir dari kami. Kami ingin mengajak Bapak Ibu berjoget ria. Mungkin bisa berdiri semuanya. Ya, ini tentang kegembiraan kami bisa punya Tuhan yang super baik, yang kasihnya melimpah. Kita persembahkan melalui lagu Tuhan Sumber Gembiraku. Semua bunga ikut bernyanyi, gembira hatiku. Segala rumput pun riang-riang, Tuhan sumber gembiraku. Semua jalan di dunia menuntunku ke surga. Desiran angin dan mesra menuntunku ke surga. Semuanya. Semua bunga ikut bernyanyi, gembira hatiku. Segala rumput pun riang-riang, Tuhan sumber gembiraku. Semua lorong di bumi haruslah kau jalani bersama dengan sesama menuju pada Bapa. Semua bunga ikut bernyanyi, gembira hatiku. Segala rumput pun riang-riang, Tuhan sumber gembiraku. Kita sambut melodis kita. Welcome back Mr. Vega. Semua bunga ikut bernyanyi, gembira hatiku. Segala rumput pun riang-riang, Tuhan sumber gembiraku. Na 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 na. Terima kasih semuanya. Katur Bapak Pendeta ingkang kinurmatan,
raos pamatur nuwun kawula dumateng Bapak menika saking panitia badhe ngaturaken bebingas kedhik sampun ditingali isinipun tapi nilai keikhlasanipun. Monggo. Pasamuan ingkang kinasih ing panutuping panggibadah so pahargyan Natal kawula atas nami pradataning pasamuan IKJ Karanongko mirunggan ing blimbing so panitia Natal ing pepantan blimbing upilih wonten lepat nyadong samudra pangasami lan sugeng Natal 2023 lan sugeng mapak warsa enggal ngapunten Natal 2024 lan sugeng mapak taun anyar lan ugi HUT GKJ Karanongko ingkang kaping 38 setunggal Januari 2023 kasuwun pasamuan sami jumeneng sami ngenerno manah dumateng Gusti Kawula ngeneraken manah dumateng Gusti. dados seksinipun Sang Kristus Puji syukur konjuk Gusti. pinuja Gusti Samangke lan salami laminipun. tampenana berkahipun Gusti Pangeran Yehwa maringi berkah dhateng panjenengan lan ngayomi panjenengan Pangeran Yehwa nyunaraken cahyaning wedanipun dhateng panjenengan lan maringi sih rahmat Pangeran Yehwa nunggulaken wedananipun dhateng panjenengan lan maringi tentrem rahayu. Amin.